Namara Betty ayetoreire disiturikiti yoona eya Kanungu erimu eishaza rya Kinkizi East na Kinkizi West. Manya ngu hariho purojekiti zi gavumenti eine kwonka tizishakiibwe gye kuhika omu bantu kandi nyowe ndiho kugira ngu nzishake. Aha murundi ogu nigwo musiri gwaitu, tikwe? Mbwenu Mukama atukwase twihemu enkyenzi ezitwire nizitubiihabiiha ngu nizitujwekyera kandi zitakutujwekyera. Siza oye! Mwebale munonga, mwebale kutuhurikiza. Amaani gawe maingi munonga. Omugandi, Professor Ephraim Kamuntu ayakiirwe omu kitiinisa omu gomborora ya Rugarama omu disiturikiti eya Sheema obwo arikuronda obushagiki okwetsimba aha ntebe y'omuny'ishengyero ahabwa Sheema South Constituency. Kandi otuheereze obuhangaazi tuhikiirize byona ebi twaraganisa Mukama. Ruhanga. Eishomero ririya niitwe twaryombekire, ahu twarusiigire twakongyeraho ka twakongyeraho kazindi. Amashanyarazi agu twarenzire tukahitsya aha twaragongyeireyo. Seed school ahu tukwiha atandikire n'aha atandikire. Mbwenu hati ahari oru nshaziremu kugira ngu turuge aha bwebembezi bw'ebigambo tuze aha bwebembezi bw'enkora. Chairman Board of Governors eri ishomero riguzirwemu nimurwayo akantu kakye haza akantu kakye ako okiire ni Professor Kamuntu. Mbwenu ebi twakuba tutatambwize gye n'engira ki? N'embeera. Kandi ebitambwire gye Mukama agire ki? Buriya twakora enshobe twagikora kwonka enshobe tugimanyire. Nari nimbashaba ngu hati let us correct it. Nitwenda tugihindure tukore ekihikire. Gashakwahweza Wilfred na Michael Atwakiire.